Tout est bon. Donc maintenant, je vais essayer de donc donc de ok. Donc je vais essayer de partager l'écran. Donc à l'écran, je vais. Ok, ok. TPA. أخي كم تشوف التي بي ان؟ الو، واحد فيكم برك يهضر، واحد يهضر تشوف. داك اوكي بون. دونك خدمنا لا بارتي كامله. دونك شي بقات لنا لا بارتي هذه. دونك بقات لنا لا بارتي لو كانال دو ترانسميسيون. شوفوا جماعه، جينيرالمون كي نقولوا قلنا لو سيستيم دو ترانسميسيون كاين عندنا ليميتور، عندنا لو ريسبتور، عندنا لو كانال دو ترانسميسيون، لو كانال دونك عندنا لو كوداج، عندنا لو كوداج ان ار زد، لو كوداج مانشستر اكسيتيرا. عندنا aussi le codage canal, c'est-à-dire d'ajouter des bits de redondance, c'est-à-dire pour protéger l'information. هذه نشوفوها plus tard ان شاء الله. كاينه aussi également la partie modulation اللي راح نشوفوها في le TP هذا. Ou bien sûr l'opération inverse, le canal de transmission. حنا la dernière fois qu'est-ce qu'on a supposé? On a supposé que le canal هذا il est idéal, معناتها filtre passe tout, معناتها يعقب كلش. Donc on a supposé un simple fil, يعني درنا juste un simple fil. Il n'a aucun effet sur le signal transmis. Ce qui n'est pas le cas réellement. Le canal a un effet sur le signal transmis, c'est-à-dire il affecte le signal, il provoque donc des distorsions au niveau du signal, un déphasage, etc. Pour simuler, parce que quand on en réalité le canal, la première partie, le TP précédent, qu'est-ce qu'on a fait? Donc on a supposé un fil, on a ajouté un bruit blanc, et on a construit le récepteur. Donc la deuxième partie, je vais juste vous montrer que le cas où on va considérer un canal de transmission qui est un petit peu يشبه la réalité. Donc c'est juste un filtre RC, un filtre passe bas. Donc un filtre passe bas, c'est quoi? C'est une résistance et une capacité. Une résistance et une capacité. Parce que tout simplement un signal qui a défait un fil, donc il va subir donc un effet résistif et un effet capacitif. Parce que le fil bad, il est résistant. Il y a également un effet capacitif entre les deux fils. Maintenant, le fil, donc, il va provoquer ça. Maintenant, les fréquences, donc le signal, oui, la fréquence, elle est basse, donc il va passer par ce canal-là. Les hautes fréquences ne vont pas passer par le signal. Maintenant, le signal, il va subir donc une distorsion. Pour modéliser ça, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, on va essayer de voir on va modéliser tout ça. C'est quoi en réalité? Donc, résistance, une capacité V1, V0. Donc, la tension d'entrée, c'est V1. La tension de sortie, c'est V0. Maintenant, on applique le principe, c'est le diviseur de tension. Maintenant, la tension, c'est quoi? Donc, c'est l'impédance, c'est la capacité divisé sur donc la résistance plus la capacité. Les راح تمد لنا 1 على 1 plus G c'est oméga. Pardon. شوفي دقيقه برك اني اورج دقيقه شكون اللي كانت تحكي معايا دركا؟ باردون. جماعه s'il vous plaît la vidéo donc elle est enregistrement et قاعده تنregistre, donc c'est pas la peine de ne rien vous enregistrer. D'accord, كي نخلص je vais mettre la vidéo sur YouTube, donc ne t'en fais pas. Donc واش اللي عندنا donc la partie هذه, donc عندنا la partie, عندنا donc la tension, donc elle est d'entrée, la tension de sortie, on applique donc le diviseur de tension, ça va nous donner 1 à la 1 plus G c'est oméga. Donc si je prends le module, qu'est-ce que ça va me donner? Ça va me donner 1 à la 1 plus
c'est oméga au carré. Et c'est tout à fait normal, un nombre complexe, donc le module ça va me donner 1 à la 1 plus c'est oméga au carré. Donc ici, dans cette partie-là, la fréquence de coupure, où je mets la fréquence de coupure, معناتها compte W, on compte W égale à 1 sur RC, 1 à la 1 sur RC. Attendez, juste une petite, on a fait une petite erreur هنا. On a fait une petite erreur. هنا جماعة درت une petite erreur هنا. هذه أي c'est pas أي RC oméga, أي c'est pas JC oméga, أي c'est RC oméga. Pardon, هنا c'est RC oméga. Il manque le R هنايا. parce que هنا كي نضربوا في JC oméga, JC oméga تولي واحد, donc JRC oméga. معناتها كي نطلعوه كاري تولي RC oméga au carré. معناتها W كي يعود W égale à 1 sur RC هذه تولي واحد 1. معناتها 1 sur racine de 2. 1 sur racine de 2 كنا نابليكيو عليها 20 log. 20 log راح تسمد لنا moins 3 décibels. وهذيك هي لا فريكونس دو كوبور. واش معناتها لا فريكونس دو كوبور؟ tout simplement هاي هنا W égale à 1 sur RC تولي عندنا V0 على V1 1 sur racine de 2. كنت هذه نابليكيو عليها 20 log هذه 20 log 1 sur racine de 2. كون واحد فيكم يدير الكالكول تاع 20 logarithme base 10 تاع 1 sur racine de 2, ça va nous donner moins 3 décibels. واش معناتها؟ معناتها نكونسيديريو حنا on considère que le signal il a affaibli d'une manière où il est devenu inexploitable. ما نقدروش نكسبلواتيوه. D'accord? يعني كي donc l'affaiblissement يوصل le moins 3 décibels, on considère que le signal il est inexploitable. D'accord? Donc, là, si je prends W, donc c'est la fréquence de coupure sur 1 sur RC. 1 sur RC. 1 sur RC. Donc, si je prends par exemple un exemple, W égale à 100 radians par seconde, donc RC égale 0,01. Maintenant, si je remplace ici, si je prends exemple, نهز مثلا RC égale à 100, راح تولي لنا donc la formule هذه G RC oméga تولي لنا ça va nous donner 1 على 1 plus SRC معناتها 1 على 1 plus 0,001 S. هذا لو موديول هذا لو بلوك هذا عندنا حنا في سيموليك. عندنا في سيموليك اللي هو 1 على 1 plus S معناتها une fonction de transfert. Qui نحبوا نخدموا donc si on veut par exemple travailler sur Simulink هنا attendez هنا donc هذا واش كنا نخدموا donc je vais essayer d'appliquer une petite modification هنا donc juste pour vous montrer. Bon donc نسوبريميو هاد les éléments. جماعة je fais exprès donc je refais le truc juste باش تفهموا parce que peut-être que واحد كيخدم في الديبي ما على بالوش les étapes donc ça lui permet donc de voir un petit peu le détail. هنا c'est quoi؟ نروحوا le bloc هذا تاعنا. الولاد باردون جماعة سمحوا لي باك دقيقة برك عندي ان تليفون ابارامون الي يورجون دوك نرجع لكم دقيقة برك سمحوا لي. باردون جماعة سمحوا لي برك باسكو بون هنا عندنا
يخيك معايا. دونك عندنا هذا ديسكريت. واش نديرو؟ نجيبو دونك نجيبو هاد كونتينوس. عندنا لو بلوك هذا. دونك هنا واش اللي عندنا بون جو برون باغ اكزومبل لو كا هذا تاع برنولي. نحتاج لو نحتاج دونك ليليمون لو برودوي. جي بوزوان دونك نحتاج لو برودوي ايغالمون. استنى دقيقه. هنا عندي ان اوتر فيشي عندي فيه لي زيليمون. بون هنا دونك سي لو برودوي. attendez bon donc le produit نروح المات. Mat, c'est le produit. Ah non, le produit. Donc le produit là. Donc je fais le produit, je multiplie fois 5. Là pour donc باش نكونوا في une technologie TTL. من بعد كون نخدموا le codage NRZ, donc il suffit d'ajouter un bloc pour avoir ce qu'on appelle le codage NRZ. Là, on va ajouter donc l'élément bruit, on va ajouter du bruit ici. On a juste نعطيلكم برك كيفاش تزيدوا برك لو بلوك هذا ومن بعد لو طرافاي دونك il c'est toujours donc c'est de la même façon. نروحوا également on peut ajouter donc هنا البروي نزيدوا نajouter البروي source. le bruit. هنا c'est le bruit. كاينه جوست برك اون بتيت ريمارك. تقدروا تخدموا بالبلوك هذا اللي بالشكل هذا كيما دونك لو بلوك لونسيان بلوك. تروح مثلا هنا تروح للسورس وتخدم. داكور ايسي سي باراي سي لا ميم شوز. ولا تروح بهذه وتخدم. داكور. دونك هنا واش راح نديرو هنا؟ كيس كون فا فير ايسي جوست باش بور فو مونطري ان بتي بو سيت بارتي لا. هنا بون واش اللي عندنا؟ دونك نزيدو الفونكسيون دو ترانسفير هادي هنا. شوفوا دونك نروح لبرنولي. دونك هنا لو تايم سامبل معناتها لو طون دو بيت نحطوه 1 seconde. Le temps du bit donc il est de 1 seconde. Je multiplie fois 5. نروح للبروي. البروي هنا pour simplifier je prends la valeur 0. شوف توجور simple time بالنسبه للبروي نحطو ديما الا كان هزيت هنا ب 1 seconde هنا جو ديفيز سور 100 معناتها 001. داكور. ابري هادي سي كوا؟ هادي ليليمون الاول. لو كان هنا نحط باغ اكزومبل 01 واش راح تمد لي؟ نو هنا غلط سي با نو هنا مش هادي. دونك نحط لي هادي واحد. هنا نروح ندير 01. واش معناتها درتها 01؟ معناتها تكنيكمون لو كان نرجع لو شيما تاعي هذا لو شيما هذا اللي عندي واش معناتها؟ باسكو لا فونكسيون دو ترانسفير elle est comment elle est l'écriture تاعها ريال سي كوا؟ c'est 1 sur plus j. هنا جي ار سي اوميغا. فيت اتونسيون جي ار سي اوميغا معناتها الجي اوميغا لو جي اوميغا. جو في اسيي دو نشرحها لكم بطريقه احسن. Attendez. Donc, je vais vous l'expliquer d'une façon mieux. Attendez. Attendez. نجيب لكم الوايت بورد. نشرح الوايت بورد. Et c'est pas évident mais je vais essayer quand même de travailler. شوفوا حنا تكون عندنا A على A plus G R C اوميغا. داكور. خيت تشوفوا فيها تبان لكم نورمال. هذا سي. دونك هنا واش عندنا؟ لو اس هذاك تاع المطلب الاس هذاك سي كوا؟ اون رياليتي سي كوا؟ هو جي اوميغا.
كيما في الترانسفورمي de Fourier. D'accord. S égale à G oméga. متفقين يا جماعة؟ Ça va me donner quoi? A sur A plus. واش راح تمد لي؟ واحد فيكم يهضر. واش راح تمد لي؟ A على S واش هي؟ RC. Très bien. Exactement. RC. صح. Très bien. واش نعرفو حنا؟ نعرفو سي بلي لا فريكونس دو كوبور W سي سي كوا؟ هي A على جي سي A على جي سي اوميغا. Eh pardon. Ah, attendez. Je me suis trompé. Attendez pour ne pas faire une bêtise. عندنا WC هي A على RC. هذه. C'est la pulsation, c'est pas F. F يتقسم على 2P, تزيد 2P, c'est la pulsation. Pulsation صح. واش معناتها هذه لا فريكونس دو كوبور؟ هنا دونك هنا واش يكون نصوروا الفلتر تاعنا، سي كوا هاو الفلتر تاعنا. جماعه المشكله باسكو قالنا باسكو لي طابلو لي وايت بورد جينيرالمون كون جات كنت نخدم في اون في اون تابلت، ستادير نحط اون تابلت اجماعه سيل فو بلاي اجماعه يقفلوا، اجماعه حبسوا لي تعود اقفلوا دير ميوت الميكروفون باش ما يسمع ما يجيش الصوت تاعك. بنتي وحده فيكم ولا واحد فيكم بون. دونك لو فلتر يجي كيما هاك، هاي لا فورم تاع الفلتر يجي هاك ومن بعد هاك يروح الزيرو. معناتها لو كان جينا نصوروا هذه لا فالور ابسولي راح تمد لنا 1 على racine de quoi 1 plus R C oméga au carré. متفقين؟ شوفوا هذا لو موديول en fonction de W. لو كان oméga, la fréquence oméga, la pulsation tend vers l'infini. Le module هذا tend vers quoi? لو كان oméga tend vers 0. Exactement. رانا في الحالة tend vers 0. Et quand oméga tend vers 0 كيعود oméga 0 معناتها ما كانش فريكونس، حاجة تمد لنا A. Très bien. رانا هنا معناتها السينيال ايمي هو السينيال روسي، ما يصرى له والو. داكور؟ وي او مش حطينا الفلتر. نو مش حطينا الفلتر هنا سي با ان فلتر. هنا احنا سوبوزينا اون سوبوزي كو لو كانال بعد خدمتو ان فلتر. دروك انت كنت تحكمي السينيال تاعك وتزي ان سامبل فيل وتبعتيه 10 مترات ولا 12 متر وتشوفي السينيال كيف يخرج لك السينيال افيبلي، يخرج لك ضعيف السينيال باسكو il va subir un effet résistif. راح il va subir un effet résistif et un effet capacitif et même un effet inductif. حنا هنا juste pour simplifier زينا l'effet résistif و l'effet capacitif. d'accord. درناه دون كان سامبل دونك ان فلتر دو برومي اوردر بور يعني باش نمدوا صوره قريبه للكانال. داكور. دونك هنا الكانال هذا هاو لي في تاعو كي تعود سينيال دونك كي تعود دبليو لونطري معناتها الشيء اللي يدخل ديال لا ريبونس امبولسيونيل كي تعود لونطري زيرو سينيال ما يصرى له والو، لا فريكونس سينيال كونتينيو ما يتاثرش في سينيال باس با باسكو سينيال باس با يعقب غير لي فريكونس ضعاف. كي تعود زيرو بالعكس يعقبها تري بيان. لا فريكونس كي تطلع تولي لي فريكونس ولي سينيال ما يعقبش، معروفه ان سينيال ان فلتر باس با خي ما يعقبش لي فريكونس. دونك كي W tend vers l'infini il va tendre vers le zéro. Mais à quel moment نقولوا بلي سينيال exploitable ولا non exploitable؟ يعني en quelque sorte وين راحت لا فريكونس دو كوبور. هنا يقولوا كي تحطي W هنا on met W
نعطوها لا فالور 1 sur RC pardon 1 sur RC واش راح تمد لنا؟ تمد لنا واحد. تولنا 1 على راسين دو 2. معناتها هنا في البوان هذا هنا وعندنا هنا هذا راح تمد لنا 1 sur racine de 2. فهمت بان نجملي حاجه معها باردون. وهنا سي دبليو سي لا فريكونس دو كوبور. داكور دبليو سي سي لا فريكونس دو كوبور. معناتها هنا كي يوصل للبوان هذا السيناريو اللي 1 sur racine de 2 كنا نخدموها اون ديسيبل معناتها ندخلوا عليها 20 لوغ هاد لو موديول راح يمد لنا موان 3 ديسيبل. هنا راح تكون عندنا موان 3 ديسيبل. داكور موان 3 ديسيبل. تري بيان. بون حنا جينيرالمون ندوزو لو كا ايديال. لو كا ايديال واش يصوروا لك؟ يصور لك الفلتر كيما هكا. معناتها السينيال تو سكي سوبر على دبليو سي ما يعديش، تو سكي انفيريور يعدي. معناتها كل فريكونس تاع سينيال قل من دبليو سي يعقبها الفلتر، مي كل فالور اكثر من دبليو سي ما يعقبهاش. فات اتونسيون هنايا لو فلتر ريال ميم باغ اكزومبل تحت الدبليو سي يعقبها، بصح يعقبها افيك اون بيسونس افيبلي، افيك اون امبليتود افيبلي. داكور. مي حنا جينيرالمون في ان كا ايديال، في لو كا ايديال يعني في الحاله المثاليه نديروه نصوروه كاري بالشكل هذا. اسك سي كلير؟ جماعه باردون الاولاد اللي عند شوف اللي ما يهضرش الميكروفون تاعو يديروا ميوت، باسكو كي تحط الميكروفون او لي زيكو اي حاجه تصرا في الدار نسمعوها كامل. Ok. Très bien. Bon. Parce que si vous avez des difficultés ou là des soucis, il faut manifester. Donc, هنا شفنا donc le filtre. Donc, هنا le filtre هذا هو S plus RC. معناتها لو كان نقول لكم أنا نحب ندير une fréquence تاع 100. une fréquence تاع 100. واش معناتها fréquence تاع 100؟ معناتها يستلزم tout simplement RC égale à combien؟ قداش تولي لنا RC كي تعود دبليو في سي égale à 100. RC قداش؟ 0.01. كم داكور معايا؟ معناتها هنا واش راح تولي؟ راح تولي لنا 1 على 1 بلس 0.01 اس. متفقين معايا؟ معناتها لو فلتر هذا راح يفلتر لا فريكونس دو كوبور تاعو 100 tout simplement. 100 radians par seconde, c'est pas une fréquence, c'est pulsation. يعني باش تلقى لا فريكونس ديفيزي سور 2 بي. كلي شوز سوا كلير. معناتها 100 تقسم على 2 بي باش نحكيو على لا فريكونس. مي حنا نهضروا هنا اون مود بولساسيون. دوكا نرجعوا لو فيشي تاعي. دوك حنا هكا بالشكل هذا قداش لا فريكونس تاع البولساسيون هنايا في الفلتر هذا؟ واحد يجاوب، واحد فيكم يجاوب. عندنا 1 على 0.1 اس بلس 1. خي تشوفوا فيها يا جماعه، خي اللي ما تشوفوها ماشي صغيره. دونك قداش لا فريكونس هذه هنا تاع الفلتر هذا؟ مش ما تهضريش بالفريكونس، قصدي لا بولساسيون هنايا. تو سامبلومون 10 شي تلقاوه مضروبه هنا 0 فو اس انفيرسيه. هاي باش نزيد نعاود اتوندي. باسكو هنا شوفوا معايا قلنا 1 على 1 زائد اس ار سي. معناتها الشيء اللي مضروب في الاس اي مش دبليو لا فريكونس اي ار سي. معناتها هذه واش نقدروا نكتبوها؟ نقدروا نكتبوها اوترومون، نقولوا هي 1 على 1 زائد
S تقسيم W C. معناتها تقسيم لا فريكونس دو كوبور. معناتها كي تلقاها مضروبه في 0 معناتها دبليو سي معناتها 1 على دبليو سي ايكال 0 معناتها دبليو سي ايكال 10. داكور. اي دونك هنا لا فريكونس دو كوبور تاعنا راهي 10. دونك هنا كاس كون فا فير اون فا ايسيي دو فوار لو سينيال هذا. معناتها نشوف السينيال في الخرج تاع برنولي. اون فا ايسيي دو فوار لو سينيال هنا qui multiplie fois 5. Bon, c'est pas méchant. نشوفوا البروي القيمه تاع البروي ونشوفوا السينيال après donc ما يعدي على le filtre. D'accord. On va lancer la simulation. OK. lancer la visualisation. استنى دقيقه برك باردون سمحوا لي استنى. je vais essayer de supprimer باك الفيشي هذا باش ما يجينيناش. اوكي. attendez. سي بون اخي تشوفوا في الفيشي تاعنا. داكور. هاو لو سينيال تاعنا. Le troisième signal, attendez, donc il y a un petit souci quelque part, donc on va essayer de régler le problème. Si on répète donc l'opération, d'accord, معناتها السينيال مش قاعد يخرج خلاص كومبليتمون. السينيال مش قاعد يخرج. دونك عندنا زوج مشاكل. يا اما بون البروي ما كانش. Attendez, je vais essayer d'ajouter un petit changement et on essaie de voir. Normalement, elle devait nous donner quelque chose. Je ne sais pas, je vais me donner une valeur à le signal parce que normalement ça devait nous donner un petit quelque chose. Maintenant 0,01s plus 1. Normalement ça doit me donner un petit quelque chose. Attendez, je vais essayer de faire 3. Je prends le signal ici, je prends le signal là, quand on ajoute le point, et on va essayer de calculer ici. C'est pas possible, c'est pas ça. Ah, très bien. Attendez. Bon. هنا signal après ما عقبنا على الفلتر. حنا دركا je vais essayer de changer un petit peu باش تشوفوا مليح لي في تاع الفلتر باسكو هنا لي في تاع الفلتر ما يبانش مليح. دونك واش راح ندير؟ دونك واش ندير؟ الفلتر نهزو نرجعو 0 هنا نرجعو 0 vous allez voir une petite chose. هذا سي ça vous permet de voir mieux donc la chose. شوفوا. نعاود lancer la simulation هنا. Donc je vais changer, donc je vais refaire la simulation. Ok. ونعاود lancer donc شوفوا. قاعدين تشوفوا مش قاعدين تشوفوا؟ شو لما شو السينيال؟ Donc le signal donc il a subi un affaiblissement. قاعد تشوفوا؟
c'est pas assez important. علاش باسكو لو فلتر دونك لا فورم تاع الفلتر مازال يعقب السينيال دون فاسون امبورطونت بمعناتها يعني حنا كون حبينا نخدموا نزيدو اون بو الي لوان في التي بي نروح نشوف لا دي اس بي لا دونسيتي سبيكترال تاع لو سينيال هذا سي كوا بور باسي دونك فوار لا ريبريزونطاسيون فريكونسيال تاع ان سينيال numérique en principe qu'est-ce qu'on devrait faire واحد فيكم qu'est-ce qu'on devrait faire pardon la transformée de Fourier tout simplement la transformée de Fourier d'accord نشوفوا لا ريبريزونطاسيون فريكونسيال هنا عندنا لو فلتر تاعنا عندنا دونك بلي ان فلتر باس با هنا الفلتر تاعنا دونك يعقب غير حتى ل 10 راديون بار سكوند داكور هذا سي فلتر دونك سينيال دونك هنا سينيال راح يكون لا دونسيتي سبيكترال دو بويسونس راح تكون كونسونطري اوتور دي زيرو معناتها لا بلو غروند بارتي تاع لينيرجي راح تكون اوتور دي باس فريكونس سي بور سلا كو الفلتر هذا il m'a permis quand même de faire passer le signal. Donc هنا لو كان par exemple qu'est-ce que je vais faire هنا نزيد par exemple نرجعها 0.5 باش نشوف لي في بلي راح هنا كي نرجع 0.5 باش راه يعدوا لي فريكونس كامل et par conséquent ça va شوفوا السينيال كيفاش صارت له شوف fait déformer السينيال شوف déformer sur un plan amplitude sur le plan forme et puis sur le plan déphasage même sur un plan déphasage d'accord bon حنا qu'est-ce qu'on va faire حنا juste on va se contenter uniquement d'utiliser par exemple 0 باش ما نضروش لا فورم تاع السينيال 0 d'accord اوكي معناتها هنا كي نديرو 0 هاي لا فورم تاع السينيال كي نحبوا نزيدو ناجوتيو البروي si on veut ajouter du bruit qu'est-ce qu'on va faire on va ajouter noise 0,001 par exemple هنا on teste si vous vous souvenez bien généralement quand on fait l'étude donc du taux d'erreur donc en fonction pour donc notre canal ou là pour voir donc l'effet donc les éléments du chaîne de transmission donc on trace le BER bit error rate le taux d'erreur en fonction du SNR. Qu'est-ce qu'on a fait la dernière fois on a fixé la puissance du signal et on a changé uniquement la puissance du bruit وشفنا الطابلو هذاك donc à travers donc la puissance du bruit donc pour avoir par exemple un SNR égal à par exemple 10 il suffit de fixer la puissance le bruit pour avoir un SNR égal à 10 وهنا on lance la simulation on va calculer le taux d'erreur enfin la plupart de vous donc il est arrivé à faire le travail convenablement mais il y en a d'autres qui me donnent la réponse وين le bit error rate تقريبا ثابت معناتها 0.26 0.26 0.25 يعني c'est pratiquement la même valeur ce qui n'est pas le cas d'accord donc هنا كي نزيدو ناجوتيو هنا كي نزيدو ناجوتيو quand on ajoute هنا l'effet du bruit vous allez voir السينيال كيفاش راح يولي الشكل تاعو شوف لا فورم تاع السينيال on voit un petit peu la chose لو كان نزيد نكبر في لا بيسونس معناتها كي نقسم من ناحيه 0 معناتها سي كوم جي مولتيبلي فوا 10 معناتها البروي قويتو 10 فوا قاعد تشوفوا vous voyez un petit peu la chose donc حنا عندنا هنا لو كانال ليفي دو كانال نزيد نكبر في البروي pour que vous puissiez donc voir les choses d'une façon plus et je lance la simulation قاعد تشوفوا هنا السينيال كيف ولا notre canal a préféré même bien sûr le canal le filtre هذا il permet même de minimiser donc de minimiser l'effet du bruit parce que un filtre passe bas alors que le bruit un bruit blanc comme vous savez tous c'est un bruit donc il est infini allez c'est un bruit blanc معناتها من moins l'infini plus l'infini le fait que limiter غير في un endroit donné واش يدير donc le canal en réalité واش دار فسد il a détérioré la forme du signal légèrement plus نقص un petit peu l'effet du bruit معناتها هذا هو السينال اللي راح يكون عندنا راح يعني en quelque sorte في الكانال au niveau du récepteur السينال يلحقوا كيما هكا
بلا فورم هذه. Donc et nous qu'est-ce que on devrait faire. On doit retirer, donc tirer de ce signal noyé dans le bruit, de tirer donc les 1 et les 0. Maintenant, tu tirer l'information utile, la base, que ce soit une image, un signal vidéo, audio, d'accord, signal téléphonique, d'accord. Donc, donc, vous pouvez, qu'est-ce que vous pouvez faire? Vous pouvez refaire tout le TP la dernière fois en jouant sur directement un filtre. Maintenant, le canal, la dernière fois, on a uniquement un simple fil, alors que cette fois-ci là, on a modélisé le canal par un filtre passe-bas. On peut donc jouer sur la bande passante le canal. Maintenant, le canal, la bande passante, pour pouvoir modéliser le canal. Maintenant, ça nous donne une simulation qui reflète la réalité de la simulation. Parce que la simulation, c'est quoi? C'est simuler quelque chose de réel à travers des outils mathématiques. Bernoulli, on simule par exemple un téléphone portable. Si vous prenez votre PC, quand moi, par exemple, vous comme information, vous trouvez l'oscilloscope, vous trouvez le carte réseau, vous allez trouver des 1 et des 0. Signal 1 et 0 qui sort du PC, il va passer par, donc il va subir donc une modulation, enfin donc une numérisation, donc par peut-être compression, par un certain nombre, enfin encapsulation parce qu'il va emprunter le chemin IP, donc il va être encapsulé par des paquets IP, il va passer par un modulateur, donc sur de la distance qui verra, donc il doit passer par un modulateur, et donc ça sera donc l'objet de le TP جديد اللي راح نديروه. Donc si tout est bon, si tout est bien, نقدر donc نحبس la c'est bon. Est-ce que c'est bien pour la partie هذه الولاد؟ هنا باك نحبس l'enregistrement تاع la partie هذه باش ما parce que c'est pas le problème qui va me اللي راح يصرى لي، c'est que